האלט מיט די גמרא דף ס"א עמוד ב', די לעצטע דריי ווערטער, אמר רב נחמן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' sponsor רב צבי די פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זרח זישע בר' משה אירי עליו השלום. so מ'גייט ווייטער רעדן וועגן עופות טהורים, עופות טמאים, און זייערע סימנים. so אונז האבן געלערנט נעכטן, ווען איינער טרעפט זיך אין מדבר און ער טרעפט דארטן א פייגל מיט א איין סימן של טהרה, איז עס שוין כשר, ער דארף אבער זיין careful עס זאל נישט זיין פון די יוצא מן הכלל וואס די תורה האט געשריבן, דאס הייסט אויב ס'האט איין סימן טהור, ס'זאל נישט זיין פון די פירות נאזניו, טאמער ס'האט צוויי סימני טהור, be careful ס'זאל נישט זיין קיין עורב, דריי סימני טהרה, זיי careful פון די אנדערע פון די ליסט, אויב אזוי דארף עס זיין א שטיקל א birdiologist צו וויסן אביסל, איך ווייס נישט אויב ס'איז דא אזא ווארט צו נישט, אבער. okay, א bird, אין אידיש איז א birdiologist, ער זאל וויסן וועלכע פייגל וויאזוי ס'הייסט, וועלכע פייגל איז וואס, יעצט די פיר סימני טהרה זענען, אצבע, א עקסטרע פינגער פאר די כשר'ע, א זפק, אזא sack ווי די עסן גייט אריין, עס איז נישט קיין דורס, און קורקבן. זפק איז די פלאץ ווי ס'גייט די garbage, די קורקבן איז די פלאץ ווי די עסן גייט אריין. זאגט די ארי הקדוש, די צווייטע אות פון די פיר ווערטער, אצבע, צדיק, זפק, פיי, אינו דורס, וו, קורקבן איז א רייש איז אותיות ציפור. האט מען דאס איבער געזאגט פארן חידושי הרי"ם, האט דער חידושי הרי"ם געזאגט יא אבער פארוואס ביי די ביי די אינו דורס איז די ו' פון די די צווייטע ווארט, ס'וואלט געדארפט זיין פון די ערשטע ווארט, אזוי פאר דעם טאקע איז ביי ציפור זאגט מען נישט ארויס די ו', ס'איז א silent ו', ס'איז נישט, ס'איז דער נישט, ס'איז נישט קיין דורס, אזוי האט דער חידושי הרי"ם געזאגט. אמר רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט, סמך בית עמוד א'. היה בקי בהן, אויב א מענטש איז געווען א בקי אין די פירות און די אזניו, ער ווייסט וויאזוי ס'זעהט אויס, plus, very important, ובשמותיהן, ער ווייסט אויך די נעמען פון יעדע פייגל, ער ווייסט די וועלכע איז פון די family פון די פירות, וועלכע איז פון די אזניו, וואס זיי ווערן אויך אנגערופן מיט די נאמען, אין other words, אפילו אויב ער קען די פירות און די אזניו, און ער ווייסט אז די פייגל איז נישט פון יענע family, איז נישט גענוג אויב מ'רופט אים מיט יענע נאמען, מ'רופט אים א פירות, מ'רופט אים א אזניו, דארף מען אויך חושש זיין somewhat somewhere, קען זיין ער איז נאך א distant cousin, ער איז עפעס פון די משפחה ממילא דארף מען מחמיר זיין, so דער בקי דארף זיין סיי א מומחה אין די מין און סיי א מומחה אין די נאמען, ווייל די נאמען איז גארנישט אזוי פשוט, די נאמען איז געווענליך מרמז אויף עפעס, טאמער איז ער מיט די נאמען דארף מען חושש זיין קען זיין ער איז פון די משפחה. און אזוי אויך, עוף הבא בסימן אחד, טאמער ס'קומט דארטן א פייגל וואס האט נאר איין סימן טהרה, און ער ווייסט אז ס'איז נישט similar צו די פירות און צו די אזניו, ס'הייסט נישט קיין פירות און אזניו, טהור איז עס ריין, אפילו אויב ער האט נישט נאך א, אפילו אויב ס'איז נישט דא א עוף טמא וואס האט איין סימן טהרה נאר די פירות ואזניו, און ער ווייסט ס'איז נישט פון יענע מין, that's good enough, ער דארף אבער וויסן ס'איז נישט פון יענע מין און ס'הייסט נישט אזוי as well. לא היה בקי בהן ובשמותיהן, טאמער האט ער נישט געוואוסט וואס א פירות איז, וואס אזניו איז, אדער ווער די נעמען פון די פייגלעך וואס זענען די family, בסימן אחד טאמער ס'איז נאר דא איין סימן איז עס טמא מספק קען זיין ס'א פירות און אזניו, ביסט דאך נישט קיין בקי דו ווייסט נישט מיט א זיכערקייט וואלט מען געדארפט מחמיר זיין. טאמער ס'איז א פייגל בשני סימנים, טאמער ס'האט נאר צוויי סימני טהור, איז עס טהור איז עס ריין, ווייל ער איז זיכער נישט קיין פירות און אזניו, זיי האבן נאר איין סימן, דא איז ער ארויס פון די ספק פון אלע אנדערע עופות טמאים, ווייל זיי האבן דריי סימני טהרה. אבער ער דארף אבער וויסן והוא שיכיר עורב, ער זאל וויסן אז ס'איז נישט קיין עורב ווייל די עורב האט דאך צוויי סימנים, זאל ער זיין careful אז ס'איז נישט פון די family און ס'הייסט נישט אזוי ווי זיי, זאל זיין completely א different breed. פרעגט די גמרא עורב ותו לא, ס'איז נישטא קיין אנדערע עופות? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה ביי די עופות הטמאים, עורב שטייט אין פסוק זה את כל עורב למינו, זה עורב דאס איז די שווארצע raven וואס איז ידוע מיט דעם נאמען, די תורה לייגט אבער צו נאך א ווארט למינו, קומט ער מרבה זיין נאך א פייגל פון די מין עורב, וועלכע וויל ער צולייגן? רבי אליעזר אומר להביא את הזרזיר, א זרזיר, ס'איז ס'האט אויך צוויי ס'האט אויך צוויי סימני טהרה similar צו די עורב, אבער זיי זענען נישט identified פאר סימני טהרה פון די עורב, און ממילא האבן די מענטשן פון פארשידענע פלעצער געהאלטן אז ס'איז נישט included אין די איסור. sorry, איך בין פארפארן. so רבי אליעזר אומר להביא את הזרזיר איז פון א מין עורב און איז אויך א מין טמא. נאר וואס איז דער זרזיר היינטיגע צייטן? ס'איז די starling פייגל. אינטערסאנט אבער אז ער change ט זיין colors פון ווינטער צו זומער. אין די זומער איז ער זייער colorful, אין די ווינטער איז pretty much black און white. און די ר"ן שרייבט אז ער הייסט א זרזיר ווייל ער זינגט מזמר תמיד. ער זינגט אלעמאל, מזמר פון לשון פון זינגען, ממילא רופט מען אים א זרזיר. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי אליעזר, והלא אנשי כפר תמרתא שביהודה, די מענטשן פון די דערפל תמרתא, וואס אין די גליל אין די געגנט פון יהודה, היו אוכלים אותם, האבן געגעסן די פייגלעך ווייל ס'האט א סימן טהרה, מפני שיש להן זפק, דאס איז נישט פון די סימני טהרה וואס די עורב האלט, וואס די עורב האט, אויב אזוי איז עס נישט קיין עורב. so היות די עורב האט אויך צוויי סימני טהרה אזוי ווי די עורב, אבער ס'איז נישט די זעלבע פון די עורב, האבן די אנשי תמרתא געהאלטן אז ס'איז נישט פון די מין עורב, אויב אזוי איז עס טהור, ס'האט דאך נאר צוויי סימנים. אמר להם האט רבי אליעזר געזאגט צו די חכמים, אף הן עתידין ליתן את הדין, they gonna be punished for it, don't worry, ס'איז נישט קיין free lunch, זיי גייען ווערן געפאנישט, ס'איז א עוף טמא מ'טאר עס נישט עסן. so לויט רבי אליעזר, היות דער זרזיר וואוינט צוזאמען, דרייט זיך צוזאמען מיט די עורב, האט ער א חזקה ער איז אזוי ווי א עורב, even though די סימנים זענען אנדערש, אזוי ווי רבי אליעזר זאגט אין א אנדערע פלאץ לא לחינם, רבי אליעזר זאגט עס אין דא ס"ה עמוד א', בבא קמא צדיק ב' עמוד ב', אז לא לחינם הלך הזרזיר אצל העורב, דער זרזיר דער starling גייט צו די raven, אלא מפני שהוא מינו, ער איז עפעס related, עפעס שייכות האט ער דארטן ממילא אזוי ווי די עורב איז אסור איז דאס אויך אסור. מ'דערציילט ס'איז אמאל געווען א בחור אין באבוב אינדערהיים וואס האט זיך געדרייט מיט שלעכטע חברים, און די קדושת ציון השם יקום דמו האט אים געוואלט מעורר זיין ער זאל זיך צוריק קומען צום גוטן וועג, און האט נישט געוואלט, געוואלט טון אזוי indirectly, איז אז דורכגעגאנגען זאגן גוט שבת שטעלט ער אים אפ און ער פרעגט אים, די קדושת ציון פרעגט אים, וואס זאגט מען ולמלשינים, מלשינים האט עס כל מיני קרעגער וויי דכל דרך מאיר פי תסקר שבר וסמגר, וואס מיינט די וסמגר? וואס מיינט די ווארט? obviously דער בחור האט נישט געענטפערט, ער האט נישט געוואוסט, זאגט ער, זאגט די קדושת ציון, איך ווייס אויך נישט, אבער דאס ווייס איך, אז אויב ותעקר און ותשבר איז פארדעם, ותשפילם ותכניעם איז נאכדעם, איז זיכער נישט קיין גוטע זאך. ער האט גוט פארשטאנען די message, דריי דיך נישט, ס'ווענדט זיך דו ביסט מיט וועם דו דרייסט דיך, זיי careful מיט וועם דו דרייסט דיך. דבר אחר, א אנדערע פשט, להביא למינו גייט מרבה זיין להביא סנינית לבנה, ס'איז די swallow פייגל, swallow פייגל, swallow, ס'איז אויך פון די מין עורב און ס'איז טמא, דברי ר' אליעזר, אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו ר' אליעזר, והלא אנשי גליל העליון אוכלים אותו, די חברה וואס וואוינען דארט אין די upper גליל עסן עס, מפני שכרכבנו נקלף, איינע פון די סימני טהרה איז אז די inside ווען מען פילט עס קומט עס אראפ זייער זייער גרינג, לכאורה איז משמע אזוי האט מען געזאגט אויבן אז די אנשי כפר תמרתא היות די כרכבנו פון די סנינית קומט אראפ זייער זייער גרינג, so ס'האט נישט די זעלבע סימני טהרה פון די עורב, אויב אזוי איז עס נישט קיין עורב וואלט עס געדארפט זיין טהור. אמר להם האט רבי אליעזר געזאגט די זעלבע תירוץ, אף הן עתידין ליתן את הדין און ממילא איז עס טמא. so לויט רבי אליעזר היות די white swallow דרייט זיך מיט די עורב און ס'האט similar סימנים איז עס ממינו די זרזיר, even though די סימנים זענען נישט די זעלבע, אבער היות ער דרייט זיך מיט זיי גיי איך אננעמען ס'איז ממינו און ס'איז אסור. אבער וואס זעהן מיר פון די ברייתא? ס'דא נאך מיני עופות וואס זענען טמא וואס האבן צוויי סימני טהרה וואס זענען פון די בני מינו פון די עורב. אויב אזוי יעדע פייגל וואס קומט אראפ דא מיט צוויי סימנים, וויאזוי קען מען עס מטהר זיין אויב איז א בקי מיט א עורב only? ס'איז מעגליך ס'איז פון די אנדערע וואס האבן צוויי סימנים וואס זענען אויכעט אסור. אלא זאגט די גמרא רב נחמן האט ווען מ'רעדט א מענטש וואס קען עס עורב וכל מין עורב ער ווייסט יעדע סארט מין עורב וואס איז נאר דא און ער ווייסט אז די פייגל איז נישט קיין עורב און נישט פון די cousins it's not related at all און ממילא איז נישט קיין פראבלעם. מצד ס'האט אמאל איינער דערציילט פאר פאר די אמרי אמת וועגן א פלוני לאמיר זאגן ער געהייסן יצחק האט ער געזאגט יצחק דער גראבער זאגט זאגט די אמרי אמת נו המכנה שם לחבירו זאגט ער גאנץ ווארשע רופט אים אזוי דאס וואס מיינסטו? אין גיהנום איז דא פלאץ פאר גאנץ ווארשע אויך, איז נישט קיין פראבלעם. די פאקט. כ'האב געזאגט אמרי אמת איז איינער פון די גערער רעביס, thank you for listening, we appreciate it. על כל פנים, סאיז דא פלאץ פאר די בעלי עבירה. אמר אמימר, הלכתא די הלכה איז אז עוף הבא בסימן אחד טהור, טאמער איז נישטא קיין מענטש וואס איז בקי, ער איז נישט קיין גרויסע בקי, ער ווייסט אויף אזויפיל, דאס איז נישט קיין פרס און אזניו, ס'האט נאר איין סימן, איז עס כשר. but איז א big but. ואי דלא דריס דווקא אויב די פייגל איז נישט קיין דורס פייגל, א פייגל וואס צורייסט אנדערע פייגל, וויאזוי רופט מען א דורס אויף ענגליש? א predatory bird. די דריסה איז א סימן טומאה. נישט קיין חילוק וויפיל סימני טהרה ער האט, נישט קיין חילוק וועלכע מין ער איז, אויב איז ער א דורס, דאס איז like די final decision, אויב איז ער א דורס, disqualified. so רש"י שרייבט דא סוף פון די סוגיא מהאי טעמא, עסט מען נישט קיין פייגלעך אן קיין מסורה, פארוואס? שוין כבר היו לעולמים, פייגלעך וואס מען האט געמיינט זיי זענען כשר, האבן געהאט פארשידענע סימנים, און נאכדעם האט מען געכאפט עי ער איז א דורס. ממילא איז קלאר געווארן אז ער איז פון די מין טמאים, so be careful, טאמער ס'האט נישט קיין מסורה, don't touch it, זאל מען עס נישט עסן. אמר ליה רב. Even amongst the chickens there's. ווייל ס'נישטא קיין מסורה, פארשידענע chickens, די בראקל איז געווען די שאלה, טאמער ס'איז א דורס. פאר אפאר יאר צוריק. יא יא, אין חבד עסט מען נישט קיין turkey. וועגן דעם, חבד עסט נישט turkey. I think they have מסורה. אמר ליה רב אשי לאמימר, האט רב אשי געזאגט צו אמימר, הא דרב נחמן מאי, איך פארשטיי נישט, דו זאגסט דא אז טאמער ס'איז נישט קיין דורס איז עס okay. רב נחמן האט געזאגט אז מ'דארף זיין א בקי אין די פירות און די אזניו, און טאמער נישט האט מען מורא אז קען זיין ער איז א ווייטע relative פון פירות און אזניו, ווייל ביידע האבן א איין סימן, פארוואס ביסטו נישט חושש דערצו? אמר ליה האט אמימר געזאגט צו רב אשי, לא שמיע לי, איך האב נישט געהערט די ווערטער פון רב נחמן, כלומר ניין, איך האב פיין געהערט, לא סבירא לי, איך האלט נישט דערפון. מאי איכא, וואס האסטו מורא צו האבן? פירות משום פירות ואזניו, זיי האבן א איין סימן, אויב אזוי דאס איז אויך אזוי ווי זיי, ליתנהו בישוב, זיי דרייען זיך נאר אין די מדבר, ממילא ווערט די פירות און די אזניו, ממילא דער פייגל וואס קומט פון א באוואוינטע area, איי דארפסט נישט חושש זיין ס'איז א פירות און אזניו, פירות און אזניו דרייען זיך נאר אין די מדבר, אויב אזוי קענסטו אננעמען ס'איז זיכער טהור. אמר רב יהודה, עוף המסרט כשר לטהרת מצורע, דער פייגל וואס שטייט אין די תורה מען דארף מטהר זיין פון א מצורע פון טומאתו, דא איז דער עוף המסרט אויכעט כשר, וזו סנונית לבנה שנחלקו בה רבי אליעזר וחכמים, טאמער דער פייגל איז טהור אדער נישט, so לויט רבי אליעזר וואס איז טמא קען מען עס זיכער נישט נוצן פאר טהרת המצורע, ווייל שטייט אין פסוק ביי די טהרת המצורע שטייט ציפורים חיות טהורות, so אויב ס'איז טמא איז עס זיכער נישט גוט, אבער לויט חכמים אז ס'איז ריין איז עס כשר אפילו פאר די מצורע as well, און ממילא האט רבי יהודה עס אנגעכאפט די לשון עוף המסרט מרמז צו זיין דער פייגל איז included אין דער דרור, דער פייגל וואוינט אין די הויז אזוי ווי אין די פעלד, ער האט נישט מורא פון קיין מענטשן, א מענטש קומט צו געט א גראזשע, ער איז נישט מקבל מרות פון די בעל הבית פון די owner פון די הויז. אמר אמימר, בחיורא ווען ס'איז א ווייסע פון די פייגלעך, בחיורא כריסא ווען די בויך איז ווייס, כולי עלמא לא פליגי דשריא איז יעדער איינער מודה ס'איז מותר, מ'מעג עס עסן. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת, בדרוקא כריסא ווען די בויך איז גרין. רבי אליעזר אסר ורבנן שרי, און די גמרא פירט אויס הלכה למעשה והלכתא כרבי אליעזר אז די גרינע איז אסור. די ווייסע האט יעדער מודה געווען ס'איז מותר, די גרינע האט רבי אליעזר געהאלטן ס'איז אסור און אזוי פסק'נט מען להלכה. מר זוטרא מאכט נהוך האט געלערנט slightly different די ווערטער פון אמימר. בדרוקא כריסא כולי עלמא לא פליגי דאסור, ביי די גרינע איז יעדער איינער מודה אז ס'איז אסור. כי פליגי ווען דען מחלוקת בדחיורא כריסא ווען ס'איז ווייס, רבי אליעזר אסר ורבנן שרי, והלכתא כרבנן דשרי אז די ווייסע זענען מותר. קומט אויס א אינטערסאנטע זאך. לויט די ערשטע וועג, ווייס לויט יעדע איינער איז מותר, גרין איז די מחלוקת, מען פסק'נט אזוי ווי רבי אליעזר אז גרין איז אסור. קומט אויס bottom line לויט די ערשטע וועג, ווייס איז good to go, גרין איז אסור. לויט די צווייטע וועג, גרין איז לויט יעדע איינער אסור, לבן איז די מחלוקת, און מען פסק'נט אזוי ווי די חכמים אז ווייס איז מותר. bottom line, לבן איז מותר, להלכה למעשה, גרין איז אסור לויט ביידע וועגן, נאר פון אנדערע reasons, אבער אזוי קומט אויס די הלכה למעשה. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר בחיורא כריסא פליגי לויט גאנץ זיך לויט דעם מחלוקת די וואס האלטן אז די מחלוקת איז ביי א ווייסע בויך היינו דקתני סנונית לבנה דער פייגל הייסט דער ווייסע רבי אליעזר האט געהאלטן אז ס'איז אסור די חכמים האבן געהאלטן דער ווייסע איז מותר דארט איז די מחלוקת אבער אלא למאן דאמר בדרוקא פליגי אז טאמער דאס די מחלוקת איז ביי די גרינע מאי סנונית לבנה פארוואס הייסט עס ווייס אויב ס'איז א גרינע פייגל אויב די בויך איז נישט ווייס פארוואס הייסט עס ווייס? זאגט די גמרא, ווען איך זאג ווייס מיין איך נישט דווקא ווייס, איך מיין א lighter color, לאפוקי דבתא דאוכמתא, איך וויל דיך זאגן ס'איז נישט אזוי ווי די swallow פון די הייזער וואס זיי זענען שווארץ, so compared צו די שווארץ איז גרין ווייס, it's a lighter color, אזוי ווען עס רופט מיר, ווען דו פילסט אויס אויף א application פון א פון א פון א any application פון א ביזנעס פון א דזשאב פון א government זאך פרעגט מען דיך white black or Hispanic? יא really? לייג דיין האנט אין מיין האנט, איך at least איך לייג עס לעבן מיין shirt, there is quite a difference צווישן די צוויי colors, ס'איז עפעס ווייס? ניין, compared צו די שווארצע בין איך גאנץ ווייס, בין איך considered ווייס, די זעלבע זאך דא. so ממילא די זעלבע זאך דא, די גרינע compared צו די ווייס, compared צו די צו די שווארצע וואס זענען די הייזער, איז עס considered ווייס. ס'איז דא א מורא'דיגע מעשה, רבי עזריאל טויבער האט געשריבן א book, א ספר, מאפילה לאורה, שרייבט ער איז געבוירן געווארן בשעת די מלחמות, רבי שלמה טויבער'ס פעטער, ס'איז געווען פיר ברידער, כ'מיין אלע פיר זענען געבוירן געווארן נאנט צו די מלחמה, אינמיטן די מלחמה, I'm not sure exactly, אבער על כל פנים, שרייבט ער דארט אז ממש סוף פון די מלחמה, איז איינער פון די main דייטשן האבן צוזאמגענומען די אידן, און זיי האבן געזאגט צו איינער פון זיי, איך האב דיך נאכגעקוקט פאר א שטיק צייט, און איך האב געזען האסט קיינמאל נישט געגעסן א זאך וואס איז נישט געווען כשר. אבער וואס האסט געטון בשעת די מלחמה איז נישט קיין גרויסע זאך, ווייל האסט נישט געמיינט דו גייסט איבערלעבן, האסט געוואלט שטארבן ווי א ערליכע איד. יעצט זעט אויס ווי דו גייסט עס איבערלעבן, וועל איך דיר געבן א test. דא ליגט א שטיקל דבר אחר, א שטיקל חזיר, אדער עסט עס, אדער גיי איך דיך הרג'נען, איך גיי דיך שיסן. האט ער שנעל געמאכט א חשבון, even though ס'איז נישט פון די זאך וואס מ'דארף זיך מוסר נפש זיין פאר דעם, אבער ס'ווערט גע'פסק'נט קלאר אין להלכה אז אויב א גוי טוט עס להעבירו על דעתו, אים צו שמד'ן, איז ער מחיוב למסור נפשו, מוז ער עס טון. האט ער געזאגט ער גייט נישט עסן, און דער גוי האט אים געשאסן און געהארגעט. most stories ענדיגן מיט א גוטע ending, די מעשה האט זיך געענדיגט מיט נישט קיין גוטע ending, מ'האט אים רחמנא לצלן געהארגעט. ער האט געהאט א זון וואס האט איבערגעלעבט א מלחמה, דער זון האט געהאט א זון, א אייניקל פון דעם געהארגעטע איד. ער איז נישט געווען פרום, ער האט שטארק מצליח געווען אין ביזנעס. א שטיק צייט, eventually איז ער געווען אין ביזנעס, די ווייב רופט אים אן איין נאכט און זאגט אים האלא, איך האב נישט, איך בין נאך busy ביי די ארבעט, איך קען נישט, איך וועל נישט קענען מאכן קיין supper היינט. זיי אזוי גוט, קויף עס אפ אין א רעסטוראנט און ברענג אהיים. ערלעדיגט. אזוי איינער גייט אריין אין א טרייפן רעסטוראנט, ער שטעלט זיך אין די שורה, עס איז געווען צוויי דריי מענטשן פאר אים, און ער שטייט אין די שורה, און בליץ טראפ, ער דערמאנט זיך פון די מעשה פון די זיידע, די זיידע איז געהארגעט געווארן ווייל ער האט נישט געוואלט עסן א שטיקל טרייפענע פלייש. איך האב אנגעכאפט א ציטער, מיין זיידע האט זיך געהארגעט, איז געהארגעט געווארן פאר דעם, און איך גיי דא אזוי גרינגערהייט גיין עסן, איך שטיי דא אין די שורה צו קויפן טרייפות, ער איז ארויסגעגאנגען און האט נישט געקויפט, און ער האט געקויפט אין א כשר'ע פלאץ. דעמאלסט און ווייטער, that was a turning point in his life, ביז ער איז געווארן א בעל תשובה און ער איז געווארן די famous יוסף וואלעס, יא די, ס'דא צוויי ביכער פון אים, ער האט מחזיר געווען טויזענטע אידן לתשובה, טויזענטע אידן, וואס? It's in his book. It's in his book, יא, ס'איז א חלק פון די book, איך מאך נישט אויף קיין מעשות, ער האט מחזיר געווען טויזענטע אידן לאבינו שבשמים. סטעפאנסקי זאגט אז ס'קען זיין אמת, ס'איז אמת, ס'גייט זיין אמת, אבער ער שרייבט אזוי אליינס אין די book, רבי עזריאל שרייבט עס, נע, רבי יוסל וואלער שרייבט עס, אבער זעט מען דא א מורא'דיגע זאך, כ'מיין ס'איז א מורא'דיגע מוסר השכל פאר אונז אלע, מ'האט געזען א זאך, ס'האט גארנישט אויפגעטון, ער איז דאך געהארגעט געווארן, אבער די אקט למעשה איז געווען די turning point מחזיר צו זיין טויזענטע אידן לתשובה. אבער חוץ פון די חשיבות פון קשיות וואס מ'נעמט ארויס פון די מעשה, לאמיר זיך אפשטעלן פאר א second און טראכטן. ס'איז א מעשה וואס פאר צענדליגע יארן האט אויסגעזען, ווער זאגט ער האט געטון די ריכטיגע זאך? האט ער טאקע געמוזט? האט ער געמעגט? און ס'האט אויסגעזען, ווער זאגט אז ער האט געטון די ריכטיגע זאך? maybe ער האט נישט, ער האט טאקע נישט געמעגט, וואס האט ער פארדינט? ער איז געהארגעט געווארן. אבער מ'זעט, די אייבערשטער האט plenty צייט, נישט אלעמאל איז מען זוכה צו זען בשעת מעשה, אבער מ'בעט הראינו השם חסדך ווייז מיר די חסדים, אבער וועגן די מעשה מסירות נפש האט ער צוריק געברענגט זיין אייניקל, plus טויזענטע אידן וואס זענען אויף די credit פון די מעשה, אויף די איד וואס האט זיך מוסר נפש געווען על קידוש השם. איז אמאל מען בעט א תפילה און מען זעט נישט די results וואס מען וויל זען, מען טוט א מעשה. זוכה חסדי אבות ומביא גאולה בני בניהם, very good, בשיעור ה' שרייב עס אריין אין דיין ספר, נפלאות ישי, זייער שיין. יא, זייער גוט. אמר. דאס איז מיין, כ'האב געהערט פון א איבערלעבער פון די מלחמה וואס האט געזאגט אז ווען ס'איז געשטארבן א פערד אין לאגער האט די עולם געגעסן. אפיציעל די הלכה דאס צו טון איז נישט קיין פיקוח נפש ממש, האט געמעגט עסן. אמר רחבה אמר רבי יהודה, טסל, ס'איז א מין יונה, פסול משום תורין וכשר משום בני יונה. לאמיר געדענקען, סיי תורין סיי בני יונה are from the dove pigeon family, זיי זענען related. בני יונה איז פייגלעך וואס דארפן זיין די ערשטע יאר, לאמיר עס רופן babies, תורין are fully grown. So דער טסל איז א מין יונה, ס'איז פסול משום תורין, טאמער גייסטו נוצן פאר א grown קרבן, פאר א קרבן וואס דארף זיין at least א יאר אלט, איז עס פסול, וכשר משום בני יונה, קליינהייט די ערשטע יאר וואלט ער געווען כשר. פארוואס? ווייל ער איז נישט ממין תורין. די אציפית, א מין תורין, איז פונקט פארקערט. ותורין של רחבה אדער די מין תורין וואס הייסן רחבה, כשרים משום תורין ווייל זיי זענען adult פייגלעך, ופסולים משום בני יונה ווייל זיי זענען נישט די ערשטע יאר. מתיב רב דניאל בר רב קטינא כל העופות, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, א משנה אין מסכת פרות, סמך בית עמוד בית, כל העופות פוסלין מי חטאת, טאמער די מי חטאת דארף זיין אינגאנצן ריין, די פרה אדומה דארף זיין אשר לא עבד בה עול, שלא עלה עליה עול, טאמער האט מען געטרינקען פון די וואסער, א פייגל האט געטרינקען פון די וואסער, הייסט עס כאילו מען האט געטון א מלאכה מיט דעם, און מען טאר עס נישט נוצן. די exception to the rule, א פייגל וואס מעג יא טרינקען דערפון, חוץ מן היונה, וואס פסל'ט נישט די וואסער בשעת ס'טרינקט. פארוואס? מפני שמוצצת, ס'שלינגט, ס'ציט אריין אזוי ווי מיט א straw, און ס'קומט גארנישט צוריק ארויס. מה שאין כן די אנדערע פייגלעך are sloppy drinkers, און ממילא ס'קומט אריין, ס'קומט ארויס, ממילא איז considered אזוי ווי ס'איז געטון געווארן א מלאכה. יעצט ואם איתא, אויב ס'אמת וואס רב יהודה האט געזאגט, אז די טסל איז א כשר'ע איז א מין יונה, ליתני חוץ מיונה וטסל, ווייל די טסל איז אויך א יונה, און איז אויך qualified צו טרינקען לכאורה. אמר רב זירא ניין, זיי זענען טאקע פון די זעלבע family but their manners are not the same. זה מוצץ ומקיא, די טסל שפייט אויס, וזה מוצץ ואינו מקיא, און די יונה שפייט נישט צוריק אויס, so די יונה איז מותר, די טסל וועט פסל'ן. אמר רב יהודה, הני כבשני ציציני, א מין טוירם, ס'הייסט על שם די שטאט ציצן, כשרים לגבי מזבח קען מען נוצן פאר א קרבן, זיי זענען אויך considered תורים, זענען כשר פאר א קרבן. והן הן תורין של רחבה, דאס איז דער דין וואס מ'האט פריער דערמאנט ביי די פייגלעך פון רחבה, דאס די דין איז אזוי ווי א רעגולער תור. מיתיבי, כ'וועל פרעגן א קשיא פון א משנה מסכת נגעים, אזוב, וויאזוי זאגט מען אזוב אויף ענגליש, anybody know? אזוב גראז, hyssop, HYSSOP, על כל פנים, אזוב, די די גראז וואס שטייט אין תורה ביי פארשידענע מצוות, ביי די מצורע, ביי קרבן פסח, פארשידענע זאכן וואס מען דארף עס האבן, מיינט מען דווקא די plain vanilla flavored אזוב, גארנישט צוגעלייגט, no additional names. ולא אזוב יון, נישט די יון אזוב, ולא אזוב כוחלי, ולא אזוב רומי, ולא מדברי, ס'דארף זיין plain, plain, לא כל אזוב שיש לו שם לוואי, נישט קיין שום אזוב וואס האט א צונאמען. כ'מיין אזוב, I mean plain, plain אזוב, nothing else. היות ס'האט א צונאמען איז נישט included אין די סתם אזוב וואס שטייט אין די תורה. אויב אזוי ווען ס'שטייט אין די תורה תורן מיינט עס plain תורן, אן קיין אנדערע צונאמען. אזוי ווי די, נישט די וואס הייסן ציציונע, נישט, פארוואס האט ער געזאגט אז דאס איז גוט פאר די מזבח, אויב ס'האט א צונאמען it shouldn't qualify. און אביי האט אביי געזאגט כל שנשתנה שמו קודם מתן תורה, ביי מתן תורה האט ער שוין געהאט א צונאמען, אז למשל די אזוב יון האט שוין געהייסן אזוי פאר מתן תורה, די אזוב כוחלי, רומי, מדברי האבן אלע געהייסן אזוי ביי מתן תורה, והקפידה תורה עליו, האט די תורה געשריבן plain אזוב מיינט איך וויל נישט האבן די אלע וואס האבן די צונאמען, אבער יש לו שם לוואי, פסול העט עס זיין פסול, ווייל די תורה האט מקפיד געווען plain אזוב אן קיין צונאמען, אבער והני, די תורה פון רחבה, צו הייסן טאקע יעצט ציציונע, לא נשתנה שמן קודם מתן תורה, די בשעת מתן תורה האבן זיי שוין געהייסן plain תורן, אויב אזוי שפעטער האט זיך געטוישט די נאמען צו צוגעבן ציציונע, איז נישט קיין פראבלעם און they still qualify. רבא אמר, רבא זאגט הני כבשני ציציונע באתרייהו סתמא קרו להו, לאמיר געדענקען, די ציציונע, די שטאט ציצן האט מען עס נישט גערופן די פייגלעך פון ציציונע, אין פאריס אין פראנקרייך רופט מען נישט french fries french fries, they call it frites. not fritz, F-R-I-T-T אדער T-E-S, פריט. איז על כל פנים, דארטן רופט מען עס נישט מיט מיט די נאמען פון די שטאט, so דארטן הייסט עס רעגולער תורה, פאר דעם איז עס qualified, פאר דעם איז עס okay. So אזוי ווי מ'זאגט אויף א איד, ער איז א רוסישע איד, ער איז א ספרדישע איד, even though דארטן אין ספרד רופט מען אים נישט א ספרדישע איד, אין רוסלאנד האט מען נישט גערופן א רוסישע איד, די רוסישע אידן פלעגן complain ען, אינדערהיים האט מען מיך גערופן א איד און דא רופט מען מיך א רוסישע, וואס בין איך, ווי איך גיי רופט מען מיך עפעס אנדערש. אבער די תורן די זעלבע זאך, מען רופט די פייגל תורן, אין ארץ ישראל האט מען געוואלט זאגן וועלכע סארט תורן האט מען אים צוגעגעבן נאך א נאמען, מילא it's not a problem. אמר רב יהודה, הני כרזי דבי חילפי שרי, די סארט היישעריקן וואס מען טרעפט דארטן צווישן די חילפות א סארט גראז, דאס איז איין וועג, אנדערע ווילן זאגן מען רעדט וועגן די זומפ, די אגם, איז מותר באכילה, די היישעריקן זענען okay, ווייל זיי זענען פון די ריינע היישעריקן און מען מעג עס עסן, אבער דבי כרבי אסירי, די וואס מען טרעפט אין די cabbage, זיי זענען אסור. So ביידע הייסן די זעלבע נאמען, זיי הייסן היישעריקן, אבער די וואס מען טרעפט אין די זומפ איז כשר, די וואס מען טרעפט אין די vegetables זענען אסור. אמר רב הונא, נישט סתם ס'איז אסור, נאר ומלקינן עלייהו, זיי גייען באקומען מלקות, אין other words ס'איז וודאי אסור, ס'איז נישט קיין ספק, משום שרץ העוף וועגן א פליעדיגע שרץ, ממילא איז וודאי טמא, ממילא דער וואס עסט עס וועט באקומען מלקות. ואמר רב יהודה, צרדה שרי, ברדא אסור, דער פייגל וואס הייסט צרדה מעג מען עסן, ס'איז א ריינע פייגל, דער ברדא פייגל איז אסור באכילת העוף טמא, וסימנך וויאזוי זאל מען געדענקען, ברדא איז כמעט די לשון ווי בר מיניה, חוץ פון אים, don't touch him, ער איז א טמא'נע פייגל, מרדה, דער מרדה פייגל ספיקא איז א ספק. אמר רב אסי, שמונה ספיקות הן, ס'דא אכט מיני פייגלעך וואס זענען א ספק אויב זיי זענען טהור אדער נישט, וועלכע זענען די אכט? חיוה, חיגה, סיגה, והרניגה, תשלמי ומרדה, כוחליני ובר נפחא. So וואס exactly די פייגלעך איז נישט אזוי ידיעה, אבער די זענען א ספק. מאי ספיקא וואס איז די שאלה? פארוואס דא איז דא א שאלה? סמך בית עמוד בית אינמיטן דא עמוד. פארוואס דא סארן האט מען א שטארקע שאלה? ווייל עופות טהורים ככוונן נקלף. דער sac peel ט זיך זייער גרינג ביי די כשר'ע פייגלעך. וטמאין אין ככוונן נקלף. ביי די טמא'נע קומט עס נישט אראפ. יעצט והני, די פייגלעך וואס זענען דא listed, ככוונן נקלף בסכינא, מיט א מעסער קומט עס אראפ. So it's like in between. It doesn't come off by hand easily, ס'קומט אבער אראפ מיט א מעסער. So איז that considered good enough ס'זאל זיין ריין אדער נישט? ממילא איז מספק אסור. זאגט די גמרא והא ההוא בר אווזא דהוה בי מר שמואל דלא הוה קא מיקלף כרכבניה. ס'איז געווען א מעשה מיט א קאטשקע וואס מ'האט געוואלט peel ן דארטן די קרקבן צו זען טאמער ס'איז גוט, מ'האט עס גע'שחט'ן און ס'איז נישט אראפגעקומען. ואותביה בשמשא, שמואל האט עס אריינגעלייגט דארטן אונטער די זון, און כיוון דרפי איז געווארן אביסל ווייכער איקלף איז עס פיין אראפגעקומען. אויב אזוי, לכאורה איז עס considered כרכבניה נקלף, so אפילו אז ס'קומט נישט אראפ אזוי גרינג נאר דורך א מעסער, לכאורה סוף כל סוף קומט עס אראפ ווייל ס'דארף זיין ריין. זאגט די גמרא התם כי רפי איקלף בידיה, דארטן ביי די שמואל ווען מ'האט עס געלייגט אין די זון, איינמאל מ'האט עס געלייגט אין די זון, it came off very easily, it warmed up a little bit, איז אראפגעקומען זייער שיין. הכא אף על גב דרפי לא מיקלף אלא בסכינא, דא אפילו ס'ווערט ווייך גייט עס נישט אראפקומען נאר מיט די מעסער, ממילא בלייבט ווייטער די שאלה דא טאמער ס'איז ריין אדער נישט. אמר אביי, תרנגולא דאגמא, חד משמונה דספיקות הוא. די תרנגול פון א פון די זומפ, די תרנגול פון די זומפ תרנגול, איז איינע פון די אכט פייגלעך וואס זענען א ספק, והיינו מרדה, דאס איז געווען איינע פון די ליסט איז געווען מרדה, דאס איז דער מרדה וואס איז דא אויסגערעכנט ס'איז א ספק. אמר רב פפא תרנגולא דאגמא אסירא, די תרנגול פון די זומפ איז אסור מספק, אבער פון א צווייטע נאמען תרנגולתא דאגמא, די רעבעצין. איז שריה איז מותר. Now, די תרנגולת האם איז נישט די זכר פון די תרנגולת, תרנגולתע פון די אגם. ס'איז צוויי אנדערע מינים completely, איינס רופט מען male און איינס רופט מען female, אבער עס זענען צוויי אנדערע מינים, ווייל ס'נישטא קיין שום זאך וואס איז כשר, די זכר זאל זיין כשר און די נקבה זאל זיין אסור אדער פארקערט. So ס'מוז זיין completely אנדערע מינים, זיי האבן אנדערע נעמען. דער סימן נאך, איך וועל ברענגען א סימן וועלכע איז מותר, עמוני ולא עמונית. אזוי ווי א עמוני טאר נישט חתונה האבן מיט א בת ישראל, א עמונית מעג חתונה האבן מיט א בן ישראל, אזוי אויך די קאטשקע וואס הייסט זכר, די תרנגול די אגם איז אסור, די תרנגולתע איז מותר. זאגט ער אז ווען ס'שטייט זכר נקבה it's a name, it's not a breed. ס'איז נישט קיין אנדערע מין, ס'איז נישט איינס צו די סימן, דאס איז נאר א סימן. דאס איז סתם א סימן, דאס איז נאר א סימן. ער זאגט תרנגול און תרנגולת איז צוויי אנדערע מינים. דאס זאגט דא די גמרא אז תרנגולתע דא איז נישט די Mrs. תרנגול. It's completely a different breed. זיי האבן א ענליכע נאמען, ס' sound ט אזוי ווי Mrs. תרנגול, אבער עס איז א סימן, ס'איז נישט קיין ראיה, ס'איז א סימן. די סימן, פאר דעם זאגסטו נישט קיין ראיה, ס'איז א סימן. יא יא, ס'איז correct, א rooster און א chicken, יא. דורש מריין, מתרנגולתא דאגמא אסירא, די תרנגולת פון די אגם, די תרנגולתא פון די אגם איז אסור צו עסן, פארוואס טאקע איז עס אסור? וחזיהו דדורסי ואכלין, ווייל מ'זעט ווי ס'איז דורס און ממילא פאר דעם איז עס אסור, והיינו גריסה, דאס איז די וואס איז געווען אויף די list, ס'האט געהייסן גריסה, ממילא איז עס אסור. און דא דערמאנט רשי וואס מ'האט פריער געשמועסט, אפילו א פייגל וואס מ'האט געוואוסט פאר הונדרעטע יארן אז ס'איז כשר, אויב דו זעסט יעצט ער ווערט א דורס, ער attack ט אנדערע חיות, איז עס אסור, פאר דעם איז די מנהג אז מען עסט נישט קיין פייגל נאר וואס האט א מסורת, anything אן א מסורת גייט מען נישט עסן, on that note לאמיר דאנקען רבי יאסל דעמעצער פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, לאמיר שוין גיין ווייטער.